Мӑ ҫичӗ аслӑ ҫул ҫинче аварисем тӑтӑшах пулаҫҫӗ. Ҫакна статистика та ҫирӗплетет. Инкек пулнӑ вырӑна тухтӑрсем вӑхӑтра ҫитсе ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пултарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна шута илсе Куславкка районӗнчи Энтри Пасар ялӗнче васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн пунктне уҫнӑ. Аслӑ ҫул хӗрринче вырнаҫнӑ Энтри Пасар ялӗнчи медицина пунктне аварие лекнисене васкавлӑ пулӑшу кӳме тесе йӗркеленӗ. Ку тӑрӑхра водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем час-часах пӑтӑрмаха ҫакланаҫҫӗ. Ҫӗрпӳпе Куславккара васкавлӑ пулӑшу станцийӗсем пур паллах, анчах вӗсен хушшинче 55 ҫухрӑм. Ҫавӑнпа Энтри Пасарӗнче те тухтӑрсем хурал тӑни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Трассовый медицинӑна уҫни пирӗн пӗр уйӑх ҫитет. Кунта пирӗн врачпа фельдшер ӗҫлеҫҫӗ, пӗр бригада пулать. Канмалли кунсенче, конечно, машинсем ҫул ҫинче ытларах чупаҫҫӗ, аварисем канмалли кунсенче пулаҫҫӗ. Ҫул ҫинче лару-тӑру лӑпкӑ чухне фельдшерсем Ҫӗрпӳ, Вӑрмар районӗсене те тухса ҫӳреҫҫӗ. Сӑмахран, хальхинче бригадӑна кунтан 17 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ яла чӗнсе илнӗ. Унта пӗр хӗрарӑм асӑрханмасӑр пӳрнене пуртӑпа касса татнӑ. Ӑна пӗр тӑхтамасӑр Шупашкарти клиника больницине ӑсатнӑ. Энтри пасарӗнчи пункта кирлӗ хатӗрсемпе реанимобиль машинипе тивӗҫтернӗ. Пирӗн машина ҫинче васкавлӑ пулӑшу пама 20 тӗрлӗ аппаратура пур кунта. Кунта тӗрлӗрен пулӑшу пама пултаратпӑр. Ачасене те пама пултаратпӑр пулӑшу, аслисене те пама пултаратпӑр. ЭКГ-мониторингпа чӗремле тапнине пӑхатпӑр, давленине тӗрӗслесе пыратпӑр ҫул ҫинче. Веҫ кӑтартать. Пур сумка пирӗн. Именно аслисене реанимаци пулӑшу пама. Пур тепӗр сумка. Именно ачасем валли только пулӑшу пама реанимаци унта. Тепӗр сумка пур. Акушерский пособи пама, хӗрарӑмсен ҫуратма. Ҫул ҫинче тем те пулать. Ҫураттаратпӑр та. Ҫул ҫинчи васкавлӑ медицина пунктӗнче тӑрӑшакансен ӗҫтешӗсемпе видеоҫыхӑнӑва тухма та май пур. Дежурствӑра тӑракансене меллӗ пултӑр тесе Куславкка район администрацийӗ кану пӳлӗмӗ те уйӑрса панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Семен Антонов.